Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hello, ay da anak ko. Nakaawag kayo mat, nanang. Ada ka di kwartang dita. Naibus ka ditin pauit ko iti napalabas a bulan, nanang. Ay, naibuson na anak. An-anuan nyo ti kwarta aya? Ada ko magatangag. Saan pa'y mo't ngamin ngayon lako ni tatang mo ti kalding taraken na. Kaano a kasapulan nyo ti kwarta, nanang? Inton bigat kumaa, no day pauit mo. Pasensya kayo, nanang, ngam awan pa'y maipauit ko ita. Na ospital ngamin ti apo ko yo. Karuruar mila ang itikalman. Ala, no awan, okay laang. Iremedyo mi pa'y laang nga rob kinitatang mo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Anya nga, timbaga ni Aida, Lilia bakay. Day tangarod ti parikot ko lakay. Ay nawaw, anyat imbaga na ako na. Awan ka no ti kwarta na, tana ospital ti apo ko ta. Ay nawaw, kasano nga dayta? Di awanan igatang tay ti masapsapul ta. Awanan Awan mo ti bayer mo, tay lakom kumatikal ding mo. Awan pa'y nga raw. Anusan ta pa'y latag siday ti puro natin Ay, jaklakit ti maanusan bakit? Di pa'y kit kaslakal ding tanno kasta. Anya nga ron ti maramidan ta, kat awan nga ron ti kwarta. Ay nawaw ka. Ala, siya kung ti makaamaw bakit? Agpanunutak iti pamuspusan. Bakit? Di ka makipaskain? Asino tagpapasken aya? Da George a kalugaran tayaw. Kasanumot anam mo am. Limabasak iti paraangan da itay. Kat nakitak nga ado ti tao. Iso nga sinalubsod ka no apay. Ti kunada kat agpartida ka no iti babaw. Imbitado ta nga ta. Imbitado taman kan saan? Mapantalat ta. Ngam amangan mo't no niya ti panunutan da jay. No dito'y probinsya, saan na masapol nga iayab da. Di mo kaya ti makaraman iti karne aya. Mano alawas mo't tayo na puro natang ti sinsidain ta. Di ka na Nala, urayan nak nga raw tagpulusak. Ay sana, mapandakid din. Tanay, 12:00. Sigurado nga agiwaras dan iti makaan. Narigat ti maladaw niya. Amangan kunak no maibusan ta. Ay, nabsog manen da tao. Mayat ti maturog no kastoy laeng. Okay ka kadilaang binitaw. Binitaw? Ha? Apay ka di makat? Itay pay adi ka matagtagari dita. Sao akasao, ngam di ka mo sumumbat. Apay ka day? At na unag pampanunuta. Anya maninday ta? Nakitam jay mamad to itay. Kaumat, apay jay mamad taw? Nakita nga danyawat ni George a kwarta ken kuana itay. Ada pa'y karne anayon na. Anya nga tano adalan tamat tikas jay at trabahaw. Nukas ta? Kaya't mau tagbalin a mamad taw? Uwan bakit? Dakkel ti makwarta tano kwa. Blue bills ti nakita nganyawat ni George ijilakay itay. O di mayat lakay. Mayat gayam ti trabaho akas ta. Isungar ako nakapadasin ta. Duatan tapno doble ti income ta. Ay, kayat ko day talagay. Magatang tamin kayat
ta, kan saanin ang masapul at dumawat tayo ti anak ta. Anya nga iti impapaddaw, wano impapalad, wano impabuyon da di abanay lakay. Impapugto na, no? Asino ti lalaki ni bakit na? Anya? Anya nga itimbagam kun kwa na? Narigatan at ngaron ijay, bakit? Jak amaw nun niya ti isungbat kaw. Isung imbagaklatan a lalaki, natayag kan dark brown ti kulay na. Ay, namatimut kun ka? Why? Naimbaglaangin ta nalagip ko jay lalaki anakitak akasarsarita ni Ninita. Ijay paradaan, hindi na palabas nga aldaw. Okay, manungay timbayad na kin ka? 2,000 ti siningir ko bakit? Narigat timpapadto na si ka. Ay, sagsasanga ribu tagarod Ay, no, dati agpapadtukan ka. Ibingayan nak. Mamadtumad gayam talaga kay Benito kan bakit Liliana nang. Anyat ko ng primo. Di agas sawa alakay kan bakit di talaod. Mamadto kas kada mamuyon gayam lagi dyan. Ay nawaw, asino mo tinakadamagam? Ni pari baning. Iso tinapananay tayo agsapa. Nay, jak amo ti maipapan iti day taabanag Mayat kit di no at na mamadto dito yung lugar tayo. Saan na masapol dumayo tayo. Mamadto na pa'y adwang agasawa. Sardengan nakman si ka primaw. Amangan no iskamer laang dagitang agasawa. Nakita yung kaditi kawitan ko na nang. Jak abo di mo inpagod aya. Saan nga raw? Jak mo't makitan. Amangan ko na no tinakaw damot tayo. Asino kumamit timang takaw? Nagiti lumablabas Amangan no kinursunodaan nagiti palutero. Amangan no adalang dita. Itay pa'y asap sa pulag ngam awan mo. Mapanak to man itayan natatabi nito kan nanalilya. Di mo ibaga nga agpapatto kam kadagijay nga agasawa. Kapilitan ananang. Sana mabalin na mapukaw na di akawitan. Nangina day di nanang. Hay na, primo aya. Agtalak ka nga main adagos kat saan tayo nga amo no pudno amamad to dagitang agasawa. Ay nawaw. Anya ngayon na. Asino tinang takaw iti manok kaw? Amok ti rupa na. Ngamjak amu tinagan na. Mas kuladaw kun natayag alalaki tinang takaw iti manok mo. Anya? Naska na sa pulam adagos ti manok mo. Tamangan nila ko dan. Isuro yung arod kanyak no sa dino ti pang sapulak iti manok kaw na. Ti manok mo, kat inlemeng da iti may sa akulungan. Kawayan akulungan ti makikita. Kalugaran tayo mutla ang tagtatakaw primaw. Agyaman ak unay na. Biro kag ti manok ko itamot laang. Adto ti bayad kaw. Ay. Agyaman ak manan. Agyaman ak mat primaw. Umay kanto manen no kasapulam ti tulong mi Mas kulado kun natayag ka no tinang takaw iti manok ko nanang. Ay nawaw, sardengan nakman si ka primo. Isuti ko na ni nanalilya itay. Nasken abirukag ti kawayan akulungan adakda kamaten na. Iwaras mo pa'y man tamatam anak ko. Kulungan akawayan mo't alaw-lawatem dita. Anyat kayat siya asawan nanang. Anyat na jay. Jay kawitan kung samat na jay. Isu talaga. Kauawid na laang itay. Di mo nakita aya. Saan nanang? Kunak tumagking ka. Adalaang dita. Anya ti makunam. Husto ka diti imbaga dagiti amamad tukang ka. No kasta pinagkwartaan daklagayam dagiti ang agasawa. Imposible nga min Di kanto magpampanunot. No talaga amamad to da. Wano mamuyon da. Apay nga italaang ngay. Nakaawag ka mat, ay danak kong. Kumusta kayo, dita nanang? Nasaya at latamat. Mangipaw itak iti igatang yu iti abastuyo inton bigat. Ipawit ko iti biyahe nanang. Uray sa ano, nanak ko. Anya nga iti gastusin nyo kinitatang no sa anak amang ipawit. Adda kwarta ami kinitatang mo. Nangalaan nyo mat nanang? Ay, ka nagtrabaho kami Ne,
Kitaan nyo ananang, di kay agbannog unay. Wan, di ka madanagan. Tasan mo't anadagsun ti trabaho, may. Apay tatabi nito. Anya timbagbagayo ti asawak. Anyat kayat maasawan, Ninita. Ti kunayo kanukot at dalalakik. Natayag, kan dark brown ti kulay na. Tapni baga kada kayo awan ti lalakik. Ha? Amuyo ka di agapo itinaramid yo, kat inaldaw nga papaanak ti asawak. Ay, kastoy nga men, nakong. Di kayang palawagan. Ijay barangay hall tayo ngagkikita. Saan anasaya at ti epekto tinaramid yo kanyak? Agasam tanatayag kan dark brown ni bagbagayo. Naimbag kumamot ano pud no? Ngum saan mat? Inuulbod ti bagbagayo. Ay, nawaw. Pangasim, Ninita. Di na kam ipabarangay. Masyan kakadikanyak alakay. Day nga rod. Lakay kan bakit kayon? Ngamlukko nyo pa'y lang ti padayo at tao. Da kayo ti makagapuno apay nga ipilit nila kay ko nga dalalakik. Diyak ipalubos ada kayo pa'y lang ti mangdadaol iti pamilyami. Asino nga iti lalaki ang nakitak akasarsarita mi jay paradaan iday? Saan mo akabit na jay? Diri morti pud no? Saan apud no mamadto kayo? Luklukko nyo lang ti padayo at tao. Ni Manong tinakita yo akasarsarita ay nawaw. Kasta unay ti unget ni Ninita. Bakit? Ay nawaw, apay ka naw. Siyak ti makagapaw no apay nga agsuspit sa nila kay na nga dalalaki na. Saan apud no aya? Nagkamaliak nga raw. Asino nga ije lalaki ako na makasarsarita ni Ninita ije paradaan? Kabsat na kanaw. Ay nawaw, day taki din. Sigurado nagdiritso na jay iji barangay hall bakit? Awan nga ruden maipabarangay tagaya madina oras. Sa dino ti papanam ni tanakong. Ije barangay hall nana. Apay ijay. Idi mandak dagiti nang dadaal iti biyagming agasawa nana. Anyat kayat mo asawan. Kastoy nga min, nana. Napan nila kay ko, iti ayanda tatabi nito kan Nana Lilia. Nagpapadtuda no asino kano ti kabit ko. Daytoy mo't tatabi nito. Imbaga na anatayag kano, a color dark brown ti lalakik. Karkaro ki din ang nagsuspetsa ti silosong asawak, nana. Ay nawaw, linuloko mo ti aramida dagitang agasawa. Dayta nga ron, nana. Kanayon nakit din nga apaan nila kay ko. Hay, oray ni Primaw. Napanmula ang nagpapadto ta impagarup na amapukpukaw ti manok na. Idi sumangpet dito'y balay ket kunada kano nga enlemang dagiti agtatakaw ti manok na iti kawayan akulungan. Anya? Makakatawa ak nga rod tanagawid mula ang ti mapukpukaw a manok na. Pamaneknek asaan apud no ang mamadto dagitang agasawa. Pagkukwartaan dalaang tipada da atao, isu amayat no maipabarangay mo ida, tapno agnakam da. Anya timbaga ni Ninita nanang? Ipabarangay na kano da Benito ken Lilia. Ay nawaw, iti anya kano agapo nanang? Wen ata idinapan nagpapadto nila kay na kaimbagada kanong ada ti lalaki na. Daytoy mo baneng na matimot adagos. Karkaro ang nagsuspitsa. Isukit diti kanayon a pagapaan dang agasawa. Ta ipilit ni baneng nga ada ti lalaki ni bakit na uray awam moy. Ay una yan. Makadadaal da pa yan iti pamilya. Ita mamatikan kanyak Primaw. Una nang, napanagnagak matang. Kunak tumaking ka. Iskamar dagitang agasawa. Saan apud no ti bagbagada ang mamadtuda? Hello, Aida. Asino daytoy? Siyak daytoy. Ni Nanam Juna. Da kayo matgayam, nana. Nakaawag kayo mat. Amum ka de, tinapasamak ka dana ng kintatang mau. Apay ka di, nana. Anya tinapasamak ka dagiti dadakkel ko. Naipabarangay da. Anya? Apay ka no, nana. Iti anya aga po ang naipaparangay da? Wen ata agin papadtuda nga agasawa. Makadadaal da pa yan iti pamilya.
Napan nagpapadto ni baning kadakwada. Idi kwan, imbagada anatayag kan color dark brown ti lalaki ni bakit na. Isuki di ti kanayon na pagapaan da ninita kan baning agasawa. Anya? Agawid ka pailaang nakaw. Bisitaam dagiti dadakkel maw. Tanay agulbuddan para laang iti kwarta. Uray ti anak ko, biniktima damot laang. Ay da! Siyak nga rod, nanang. Ay nawaw, di mo mutimpakpaka mong agawid kagayam, anak. Adda tinapatag apagsasaritaan tayo kada tatang, nanang. May papanitian niya, anak. Sa dinot ayan ni tatang. Adda na panan na. Urayan tayo ni tatang, tapno mamaminsan nga ibagak ti kayat kung nga ibaga kada kayo adwa. Anya ti aramidan niya ay dito balay bakit? Di na mga rod imbag ang agawid. Adda ka no ibaga na kadata. Mga no daindanon daken kuana, anay pa barangay ta. Nasaya at mata nagawid kayon, tatang. Anya ka dito ibaga, mayda. Nagawid kamot kayam. Anya ginadamag ko ana ipabarangay kayo adwa? Asino tinakadamagam, anak? Basta adda. Agin papadto kayo kanumat. Saan anasaya at tikas di nga inaramid yo? Makadadaal kayo pa yan iti pamilya. Okay, matanda ba na yung kaninita? Nagpalawagak anasaya at iti nagsasarita kami iti barangay hall. Ay, uray pay. Saan la ang adaninita kin baning tilino ko yo? Adupay, nakababain kayo nanang, tatang. Isugayam adiyo kayat nga ipawitan kayo at damat gayaman kalukwan nga aramidin nyo dito. Ko anak ko, saanan ang maulit? Last miday jayag. Rumbang laan, jak kayat nga damanan idanon da kanyak. Diyo ibabain ti pamilya tayo kunakmanan. Maminsan pa nga agaramid kayo iti kalukwan. Maminsan pa nga ibabain nyo ti pamilya tayo. Lipatan kayon at talaga. Day tati di mo aramidon, anak ko. Promise, agbalbaliw kamin kinitatang mo. Wan, saan min nga ulitan ti inaramid may anak ko? Saan na talaga? Ay nawaw! Di ka agaramid iti linuloko. Tauray kasanupay ti panangilimod mo, maamuan dan tumatlaang no anya ti kinapudno. Kunada nga rudan, awan ti palimod adinto maibutaktak. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumnget. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakaluto akon iti pulutan ta, doming lakay. Anya nga iti pulutan yan lutom, inga bakay? Adobo manen. Ha? Munto'y karodan ti kwarta ka may gatang itarak bakay? Ay nawaw, barbar yaman bakay. Kwarta mo't laang dayta, sikake di mo. Manong harot ti gatang nga? Talubute, tapno sigurado lakay. May mayatan ti sobrangam ti kurang.
Narigat ti mabitinan niya. Gumatak man na nabita. Arak sa maman tiyo may mugatagan si Kadumeng. Kabisado yun na. Kasanaw, kitkaslasan kay ama mga agbartag. Minalumkiday na kasta. Da kami lang din bakit ko tagsyat, nana. Anya? Alan, mangtid kay titalo abutay. Ay nawaw, hagasam kay titalo abutay. Awanin ti ado asaludso, nana. Itidjulatan ti katgatangag. At to'y tibay ko, puro barbarya. Kasday ta na, san nga utang. Ay nawaw, agasawa mamartan. Makapasurun may. Anyat na pasamak ayan, doming lakay. Istrikto mo tayo ta nanabita. Inga bakit? Ay nawaw, apay ni nanabita. Dandani dinak ikan iti arak itay. Iti anya kanu aga po kat bayadam mat. Yaman amaw, iti dayjay abakit mo. Hindi bale, inton sumaruno, gumatang talaangan iti sabali at tersena. Kasta mo ilang di plano, bakay? Iso mo ilang ti maawanan iti kastang aramidan na. Nalay, mangirwar ka iti baso kandaram. Tarugyantan, dagsyat bakay. Si kamatan alakay, katugtugaw ko lang. Nalay, aglisi kang karutita. Tasya akong ti mga hala, nagsadot ka mag nga. Naimbaga bigat mo, Patrick Lakay. Ay, kasta magking ka kuring bakal. Ay nawaw, kasangsangpot mon samot. Nasapa ka ka di arimbar. Ay, uwan bakit? Kasangsangpat ko lang. Napangko inuwayway tinwang ta. Ay, uwan kaya. Kasla naliwayan mo tindaduming kan ingati bangkag da. Kasanumot ana ibagam ti kasta. Di magasak iti bangkag da itay. Kat kasla na bayag nga awan tinagtrabaho. Siya pa'y mabalinan ang maapit ti mula da. Agraman sa ba? Naluuman iti puon na. Ay nawaw, apay ngay nga ta. Ay mapan mo to itabisitaan bakit? Amangan no masakit na ba to? Sige, kasta ti aramidag lakay. Si kamagayam ti lumabas mari kureng. Mapanak man iti ayanda duming anak ko, Maribita. Apay ijay maray. Naku na ngamin nila kay ko. Analiwayan dati bangkag da maray. Mano siguro nga aldaw asaan da anap-napan. Day sakit din maray. Sapay mabalinan ang maapit ti mula da. Ibagak man laangan maray. Anya ti ibaga, Maribita. Agsinsinno ka at daduming kan baka nangaw may gumatgatang iti arak dito'y tersena. Anya? Amang ano nagsyat damanan idirabe ay kanahang uber da. Iso asaan da nakapagtrabaho, maray. Duming lakay. Agreeing ka. Duming! Inga! Duming! Agreeing ka. Ninanang mo tiyag tuk-tuk-tuk. Anya ti ko nang bakit? Ninanang mo ko na ag-tuk-tuk-tuk. Ay nawa, anya mo ti umay na ibaga na ita. Duming! Agawa ang lakay. Mapanmulukatan tirinaw. Ang mga nunapatagtibaga ni nanang. Mabit lang nang! Umayal! Sumurag kayo. Agyam anak, Duming. Nagtugo kayo Kanya ti masapol yung aya. Anyat orasan ngam nakaturog kayo pailaan. Kanaguray ka. Apay akasta tilangam. Ay, nang over kami nana. Anya? Nag-isat kami gini bakit ko'y darabay. Iso lala daw kami anakari. Iso matlagayam asaan kayo na mapmapan iti bangkagyaw. Day tama gayam agbarbar tagtiin into na rin yung kinibakot mo. Mapan kaminto ka di, nana. Iti kabiitan a panawon ko man. Kaday, nakita ngamin ni tatang mo timulayo, idi namin san, kat mabalinan a maapit.
Wala na, mapankaminto ka, di kinibakit ko. Ay na anak ko, di yun ay tagin inom. Pakaalaan nyo iti sakit, ti kastangar aramiden nyo iti asawam. Aggagat kayo kit ding agtrabaho, tapno saan kayo nga agbising. Anya ti may imbaga ni nanang doming lakay. Mabalin ka nun, amaapit ti mula tabakay. Sapay maditirik na kita. Uray sakmit, madimik lang tirik na, bakit? Grabe tayong over ko. Nasakit ti ulo. Agid da ka pa ikit ni ata, ituloy ta ti maturo. Uwan bakit? Nasapa pa yung may... Satan tumapan, numagagat talakay. Kumusta ba't na duming nga agasawa ijay ko rin bakit? Alas 10 anapanak iti ayanda. Ngam nakaturog da pailaeng Patrick lakay. No kasta, saan mo ida nakasarita? Nakasarita kita. Apay ba't anaaldawan da? Ay, nahang-over da nga agasawa lakay. Ay, inayan. Wala ta nagsyat da kanu ijay balay da iti rabi. Ay, pauna yun ti kasta nga aramid na agasawa. Day tanga road. Barang tong palanda ti imbagak. Awanan sayang tibannog ta, no maliwayan da timula ta. Ay! Nakasarita yung ka din ni Manong Doming, nanang? Wan, Melissa anak ko. Anya kay ti kunada, nanang? Apitan da ka di timula da? Wan ko na mag-idi na panak. Nasayat nga rod no kasta, nanang. Nadamag ko nga ngagsasyat da ka ni Manang Ingay jabalay da. Pudno ka di, nanang? Wan anak ko. Idi na minsan anapanak iti ayanda. Naaldawan da anak kariing tanahang over da. Anya? Mapanak pa'y gumatang iti anak ing kabakay. Marikinak ako mapsutak man eh. Uray siyak duming lakay. Iti sabali manen at tersena ti papanam. Marwam day ta ananabitak. Hoy, awanin ti planok ag gumatang iti lako na day ta ananabita. Narikat akasarasarita day ta bakit? Naku nampay. Kan amangan no saan nakangaikan. Agluto ka man iti pulutan ta. Wen, basta agawaam ti gumatang. Takailiw mo ti bagik ti arak. Un bakit uray siyak. Iti tersena ni nanapan niyang ti paggatanga. Sigurado amang tidman na dyan. Basta saan nga utang. Ay nawaw, arak man ti imat mo, Manong Doming? Kunaklakit din no asino ti masalaw ko. Si kamat gayam. Agasam man day ta nga arak. Inuman may ginimanang mo. Ay nawaw, di kay mat maumumang agasawa iti arak. Isumot at iragragsak mikir ni manang mo ading ko. Inapit yo ka din ti mulayo, Manong Doming? San pa'y? Itong sumarno abulan siguro. Nariga ngamin amang over. Amuyo mat gayam, asan kayo ang makatrabaho na mahang over kayo? Ngam agsyat kayo latamat. Kas na ko nakitayan. Iso tiragragsak mikin ni manang mo ading ko. Ay, awan mon, Manong. Agbisin kayo, ano kasta ti aramid yo? Ipangpangruna yukit den, ti panagin inom yu iti arak. At least, da kami nga gasawa tagsinsin na ako, ading ko. Nagalas ti kasta nga aramid yung agasawa, Manong Doming. Dito'y tersenam ka di tigimatangan ni Manong Doming iti arak, nanabita? Ay, sabali at tersena ti paggatgatangan dan kanibaka na ita, Melissa. Anya? No siyak, kontrolak nga mintitid ko. Nang runa no amok amasansan ti panagin inom da. Talaga nga ipamuspusan da, nana. Nalabas ti kinaadik da iti arak. Inaldaw dan samad na mahang ubar. No umay da gumatang iti arak, saan yung ikan, nana? Ay, uwan, talaga saanan, Melissa. Ngamen, gapo iti dayta nga arak, naliwayan dan ti trabaho da. Dayta nga rod, nana.
Awan lat ammo kun kadagita. Dumteng to ti aldaw nga agbisinda, no kastalaeng ti aramid da. Nasalaw ko ni Manong Doming itidalan idikalman nanang. Buti man ang ti arak ti inigaman na. Ay nawaw, imbagak mo't amapandapitan ti mulada. Nagtangkan ti ulo dagijay nanang. Baribar pa iti sungbat na kanya. Ay unay laki di mo't ti kastangar aramidan dagitang agasawa. Awan ti nagdumanda nga agasawa nanang. Awan no inal daw ti hangover da. Talaga maliwayan da ti agtrabaho. No awan ti dengganda asaw. Bayan tayo ida, Melissa anak ko. Sadan tula siguro makaamires, no awanon ti maisaang da. Sikamat ti lumabas iti sanguanan ti Terse nakengga. Sa diro ti papanam. Ay nawaw, di kay ka di makadlaw na nabita. Ha? Madlaw lang arudan anahang uber da tao. Kastapay lang ti saludsod nyo. Siyempre, mapanak gumatang iti ice candy iti ayan ni Nana Panyang. Hinal daw samot na namahang uber kayo kanila kay Mau. Anya kumatibibiyang nyo? Kat saan mat ada kayo tagas-gastos? Naimbagman tasan kayo ang maibusan iti kwarta. At dapat iti kwarta mi Nana. Amin amakit-kita yung ilablabas mi nga arak. Kat nabayadan, saan utang? Ay awanan. Nauulaw kayon kanila kay Mau iti arak. Naawan tinasaya at nga ibagayo. Mabalin ka di adi kay manaktak, Nana. Talaga asan nga inapid na duming kin inga timula da kuring bakit? Sayang na niya. Apitan tayon lakay. Iwanan sayang numa-over na niya. Basuraan to, ti pagturungan na. Ay naulaw dan iti arak lakay. Diyak amo ka na kita nga gastawa. Imbes nga tinulong na agtrabaho. Tapno makaurnong na. Saan? Tabuti mo ti arak ti igaman na. Masuron mo't laengan ni Melissa ken Manong na adumeng. Urayin na siguro nga agbisin da baka. Makaumawit. No maitubli-tubli ang maibagbaga kanakwada. Nagiturumbang arabidin na. Kit saan damot tangupin. Urayan da siguro nga awanan ti maisaang da. Sakbay ngagnakam da. At danto, saan nga ita? Nga masiguradok adumteng ti aldaw. Nga agbisin dagita atat tao lakay. Inga bakit? Mabisbisina ka. Ay, uray siya nga rod lakay. Ngam awan meten ti bagas. Jay inkargak iti latang ay. Naibusan lakay. Ay nawa, sapay na ibusin ti kwartak chong. Anya ngayon ti isang ta. Ipatas mo man ti mapan itayan da nanabita. Umutang ka iti bagas. Awan mo't ngamin tila ko ni nanapan niyang abagas. No iti ayan da nanang kentatang mo nga tati papanantan lakay. Amangan no saan da ta pautangan ni nanabita. Nang runa ket saan tapay anak kaapit. Amo na nga awan ti pagbayad ta. Mabitla nga ro tagpulisa. Mapanta bumulod iti bagas dananang kentatang. Anya ti aramidan nyo dito, ibalay, Manong Domeng? Dananang kentatang, Melissa. Ay, ada na pa nanda Manong. Anya ti masapulyo aya. Ading ko, umay kami kumabumulod iti bagas. Ay nawa, datatangkan na lang pa iti pagbuludan niyo, mat. Kastoy nga may, naibusan kami kinmalang mga inga iti bagas. Awanan ti isaang may ading ko. Kat gumatang kayo Adamat la ko ni nanabita? Awan mo't lang ti kwartami, naibusan. Inibusyo iti arak. Kwa ading ko dati. Dayta ti paglaingan nyo, Manong. Ti agbartag. Inton awan ti kanan nyo, dito'y balay ti papanan nyo. Awan babain nyo. Grabe ka mo't ading ko. Pudnumat, inom nga min ti aramidan nyo kanimanang ingga. Anya ngay ita, Manong.
Ay nananang, no ikan nyo ida iti bagas, ang mga no agruamda. Anya nga tatimayat ang maaramid, Melissa, anak ko. Agpatangkan kayo, nanang. Bayan niyo ida, nanang. Saan nyo nga ikan? Saan ang makaadal dagita no itad yo amin adawatan da? Ang mga numabisinda mo, anak ko. Ay nawa, bayan nyo tapagnak manda, nanang. Ngamin, no ikan nyo ida, ang mga no panunutan da nga okay laang kada kayo tikas tangar aramiden da nga gasawa. Ang mga numabisinan da mo, anak ko. Sa bagay, husto ka, anak ko. Basol da mo laang no apay nga awan ti maisaang da. No agsaludsud ni Manong Doming, ibagayo ana ibusan ti bagas tayo. Nasken ama ikan iti leksyon dagita asadot. Pasensya kan Doming, anak ko. Ngam awan ti maipabulod mi abagas. Dito'y kami laangan ang makipangan. Ay nawaw, talaga anam ay ti kaya tiyaw? Nanang, maasyan kay kadikada kami. Mabisbisin kami kinibakit ko. Kunak no nabsog kayo iti kaiinom yo. Ninanang may. No inasikaso yo kumatigarden yo. Di mayat ko ma. Basol ngamin ni bakit ko nanang. Ay nawaw, di nakpabasulan, Doming. Sikat ikanayon agumatgatang iti arak ngayon inumenta. Ay nawaw, di kay agpin na to doon. Tagpada kayo nga adda kam malina. Pagadalan nyo ti kasta na pasamak. Agagat kayo, saan aday tabisyo yo, ti in-into na rin yo. Talaga asan alang tidanalang kintatang iti bagas, inga bakit? Sapay talaga ang mabisbisinak, Doming lakay. Mapantay tayo nananabita. Ang mga numasyan kadata. No ay saan? Ay nawaw, di kag panunot iti negatibo, bakit? Maawatan ni nanabita ti kasasad ta. Sige bareng ikan na ta. Nanabita, pang-asiyo ka di pautangan na kami kumait asawak. Uray sa nga kilo lang ang abagas, nana. Kunak man no nagapo kayo ay ti ayan da nanang yaw. Naggapo kami jay. Awan tinted da nana. Ay nawaw, naumada siguro kada kayo ay so akasta, di dandang tad. Pang-asiyo, nana, awanan ti maisaang ni. Inton maminsan nga main, agtrabaho kayo. Nagalasakit kita, nagsinsindago kayong agasawa nga agin inom iti arak. O nana, agtrabaho kami iti bangkag inton bigat kinibakit ko. Tapno at dati maibayad mi iti bagas nga ipautang nyo kata kami. Kasta hustaw ti arak, hustaw ti bisyaw. Aggagat kayo kiday, tapno at dalamutan nyaw. Ay nawaw! Ununa ti agtrabaho, tapno adda lamutem. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.